Kalau ini apa, Bu? Kosong. Mbak, saya lihat ya, Bu ya. Kosong, Astagfirullahaladzim. Mbak. Kosong. Tuh, kotor. Aduh. Tuh kan kotor. Ini kenapa, Bu? Kok nggak? Maksudnya Ini nggak tadi si nenek di sini. Ininya sarapannya dimakan raya. apaan tuh, ah? Gimana? Apaan? Apaan itu? Bukan apa-apaan. Kan, ininya nih. Apanya dimakan raya. Oh, Ibu.